Yebethunani kuthiwa alitshoni lingenandaba. Nazi ezinye iindaba ziphinda ziphuma ngoXolani Sabelo oyifiance kaViyokazi Nciweni. Siyazi ke mos izolo besenze ii-videos apho sichaza uba uXolani uthumele amagqwetha akhe abhala ileta exelela uLady Londi lo ke bemane sikhuphela ezi voice recordings or voice notes kunye nee-screenshots zikaXolani ke ethetha izinto azithethayo no-baby mama nama-girlfriend nee-best friends zakhe. So ke ngoku le ntombazana imenshiniweyo naye kuthiwa uLondi makayeke nothetha naye egama linguSindisiwe Buthelezi iye yaphendula kuFacebook yaphinda yaveza esinye isigaxa esinento yokwenza noXolani allegedly ezama ubribe iblog. So khanti ndinifundele ke nizayibamba. uSindisiwe ke uthi maye babo, I think u-under la post kaLondi apho ebonisa la leta yamagqwetha. Naw la leta ke phofu guys enye into uXolani uye wayisusa beyifakile ku-Instagram kwistory wafaka nakuyo wenza nepost. So uye wayisusa la leta, andiyazi uba uyisusele ntoni ke, mhlawumbi uyibonile uba yeyi imphathela ukhwembe. Mamelani uthini ke uSindisiwe. Maye babo, lo mmeli akayazi ukuthi for i-defamation to stick, the complainant needs to prove that the statements made were false. Wait, whoa, ngibona Sindisiwe Buthelezi. Ngabe imina yini lowo? Kodwa nkulunkulukazi, ngiyafisa uLondi athi ukudiga deep ke ukuthi umnikazi we-UK number ozama ukubribe la ngabe yini le azama ukuyifihla. Uze athi iyaphuthuma akakwazi ukulinda. Now izani ke ndinifundele esi screenshot athetha ngaso athi umnikazi we-UK number, inumber yase-UK ufihlile ke pha kosa screenshot kuba kaloku akanokwazi uveza inumber yomntu. So uya allege ukuthi ke noba nguSabelo because uSabelo uXolani ke mosi use-UK. Lo mntu ke ule number se-UK uthi well bathi le blog xa bathetha nayo le noba ibibribe ithi blog, they might ask how much you are offering to sweep the story under the carpet. Waphendula ke umuntu we-UK number wathi, when can they contact me? We need to talk. Viyokazi might lose her kids for this. Itikele blog, let me discuss with the team in our 9 a.m. meeting tomorrow, then get back to you. The story will be published at 4 p.m. tomorrow if they refuse. What offer are you putting on the table so I can tell them? Waphendula umnikazi wenumber yase-UK wathi 10k. Yathi blog, I'll tell them. I'll revert at 10 a.m. tomorrow. 10 a.m. tomorrow is late. Kuthi number se-UK, can we do it sooner? Abuze umnikazi weblog, umuntu weblog ba do what sooner? Athi umnikazi wenumber se-UK, finalize this. Ithi blog, we only have meetings in the mornings, then speak to the accused in the afternoons. I cannot make the decision on my own. Let me see if I can get them on a call at 4 p.m. We'll revert. Kwathi kusenjalo kwavela enye ileta. Le leta ibhalelwe lamagqwetha uSabelo ebewathumele koLady Londi. Ibhalwe kancinci ke khathi ndithi izpecs. Ithi ke le leta bhalelwe aba bameli. Good day. I trust this letter finds you well. My name is Siduduzo Vezi and I am based in Durban, Umhlanga. I am writing to bring to your attention a matter concerning your client, Mr. Xolani Sabelo, who owes me an outstanding amount of over 20,000. Regrettably, Mr. Sabelo has blocked me on all communication channels and is not responding to my calls. Fortunately, I came across his Instagram post, which led me to your contact details. I will greatly appreciate it if you could assist in resolving this matter by speaking with Mr. Sabelo. I had previously helped him in 2022 when he was facing financial difficulties, having no job or shelter.
I provided him with a tender for catering services for a TV channel, which he secured. However, he lacked the funds to start the project, and I lent him the necessary amount. Unfortunately, I have not heard from him since then. Please share this letter with Mr. Sabelo and inform him that I expect prompt payment. I will take necessary measures to ensure that he honors his debt. Thank you for your attention to this matter. Sincerely, Siduduzo Vezi. Then ke ngoku saboniswa sathi come across screenshot sikaSabelo ethetha ke ngoku ingathi nalomduduzi. Athi uSabelo, my lawyer is waiting for your call or email. Justify this 20k. Athi ke noba ngumduduzi lo, I will do it decisively and you will be disoriented. Trust me. Hey, isikhuwa guys. Athi ke na ke umuntu okhangeleke nguSabelo apha, doesn't matter to me the amount due to you is 3k. Angiwazi lo 20k. Ungafuni udumo ngami. Athi ke na kumduduzi uyasangana ekhanda wena. Hey, hayi sana izishiqe azipheli ngoSabelo. Ifiance kaVyokazi Nciweni ingathi nje uVyokazi ukwesinye istress ngiyamvela. But anyways guys, hey, ndifunyenwe yi-flu but ndithanda udibana nazo ezindaba naqomba andinongaze apha lokusana sizoxoxa because kuningi. Anyways, khanikhenisho ke nina ke uba ndicinga ntoni ngayo yonke le nto. UMamGobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.